amenn devan lepiblik le skandal ki nou apel enn mega skandal. Azordi, Lil Moris kone ki apel le Saint-Louis Gate. E devan le parter parlimanter e lepiblik, nou kone kisannla ki pe tir lefisel. Ou ena le chairman du CEB, e mo dir li aided and abetted par le minis de Public Utilities, le vis-Premie Minis. Larezon pou lakel nou dir ar Premie Minis, si nou le ki nou repitasion pa terni davantaz, li inportan ki nou amenn bann signal for e nou met enn komision danket. Enn komision danket, li inportan pou lepei, pou lakominote internasional, pou bann institision internasional. E sa PNQ la, sete enn lokazion pou le Premie Minis dir wi o e for a lanasion morisienn ki nou pe met enn komision danket e nou pe demann ki le chairman du CEB, non, pa zis selman Misie Makoun ki acting general manager, e fode pa ena bouk emiser, ki le chairman, le acting general manager, li step down, me lapersonn ki bizin step down, e mo atann ki le Premie Minis asim se responsabilite plennman, se le vis-Premie Minis, minis ki responsab Public Utilities. Parski mo ti fer resortir ki kan Bashir Jahangeer ti demann enn kestion konsernan donn sa rapor lor tender analysis konsernan le kontra ki inn alwe a lafirm danoiz. Me pa zis sa, non selman pa soumet sa kontra la, seki nou trouve donn instriksion a IRP pou ki, atraver sa, seki nou apel, non, non, atann, se la. Atraver atraver le minister, le minis limem mont o kreno e donn sa sertifika emergency. Savedir tou bann lezot konpagni ki met case devan IRP arete. Sertifika irzans done par le minis e le kontra award o group skandinav, danois. Alor, li inportan nou konpran sa tre klerman. E taler la, mo trouv kouma dir enn ti deviasion konsernan seki inn arive 2014. Les mo dir, 2014, kan CTV gagn sa let la, konsernan le proze de Saint-Louis, e se le 20/11/2014, right? Enn sel konpagni ki ti bid, e lor la ki Central Procurement Board dir ki li pa responsive. Rezete, parski li pa'nn onor so bann spesifikasion. Isi, kan pe al devan IRP, le 26 zanvie 2016, le minis pran sur limem servi sa sertifika de emergency, pandan ki ena bann konpagni pe proteste, bann lezot konpagni, donn sa kontra la a sa konpagni danoiz la. Mintnan, kan ena sa, an 2019, bon, fevriye 2019, ki li dir ladan? Li dir, mo pa kapav donn tou informasion, mo fer mo mie pou protez lintere de CEB kouma enn klian. Me selman les mo pe dir ou, nou fer lanket pli vit ki posib. Li dir sa par enn firm avoka, lanket preliminer deza etabli, nou fer lanket pli an profonder, pou dir ki nou ena dimoun dan nou konpagni ki finn deal ar bann pei kot zot pena bann norm e zot pa respektie de tou seki ena tre a transparans e bonn gouvernans, e finn ena koripsion. E nou finn, nou, lafirm danoiz dir, nou finn pran sanksion kont nou bann dimoun ki fer fo pa monimantal. Sink dimoun ale. E mintnan, Labank Afrikenn de Devlopman, so departman de ki nou apel integrite e anti-koripsion. Li fer lanket, biensir, Lafer Danoise okouran de sa, e finn ena enn korespondans. Kouma Lafer Danoise inn okouran de seki Labank Afrikain de Devlopman inn kone, deswit linn azir. Isi a Moris, kan sa ti kone? Enn an de sela. Enn an de sela. 2019. Fevriye 2019. Fevriye. Eski le minis ena enn manb asiz dan board CEB, wi ou non? Wi. Eski sa dimoun la, kan li rant kot li dan minister, li pa bizin raport sa so senior chief executive? Eski senior chief executive pa bizin koz ar le minis? Nou kone, dapre nou informasion, ki le minis ti bien okouran. E ki le Premie Minis vinn dir, se kelke zour de sela, ki li finn et informe, le 8 juin, ki li finn et informe par so Deputy Prime Minister. E sa, odela de seki Bashir, dokiman ki pa soumet kan Bashir Jahangeer ti poz kestion, sa limem li damning sa. E dan enn pei ki respektie de seki nou apel des institutions, ki krwar dan separasion de pouvwar, dan bonn gouvernans, enn moman kot nou repitasion gravman an danze avek seki pe arive avek Linion Eropeen.